Pisco Sr. and family, Rita Valdez and family, Mr. and Mrs. Efren Hafalia and family, Crispina Rivera and family, Archel Andaya and family, Carmelita Valdez and family, Mr. and Mrs. Willie Bano and family, Danilo Fernandez Sr., Morales Valdez and family, Roslandesa. Hintay pa iramang nga ikararagan, dagiti minatay nga ikararagan, Suti Kararwada, Romulo Dagdag, Inilda Dagdag, Alvin Lanusta, Connie Flor Pisco, Florentino Pisco Jr., Consolacion Pisco, Damian Falcolan, Maximo Habon, Flora Habon, Rodolfo Habon, Anastasia Gabayan. Tumakder ka. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at nakumakada kayo. Itangal daw rambakan to iti piyesta ti panagdunyag ti Apo, isa dati tinangrugyan, ti public ministry na, ti panangisuro na. Sinurod na ti linteg, dati nga pan nakabunyag, naiayo ti Ama, datayo, nairaman tayo mat iti daytoy apan nakabunyag. Babaen ti bunyag, nagbalin tayo, anapudpudno, na anak ti Diyos. Tapno may kari tayo makirano iti dati ng santo na misteryo, bigbigan tayo, dahiti basbasol tayo, at pagbabawian tayo ida. Sika na ibaon, tapno pa imbagang dagiti puso nga agbabawi, Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Sika na imahi, tapno ayabang dagiti managbasol, Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Sika si tutugaw iti makannawan ti Ama, tapno ibaba na kami, Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Gloria iti Diyos, iti kamatwan, dito'y nagkakapyan, kadagiti tatawan ay imbag ti panagnagnagenda, ibunan nagdapat, itanok nakapagrupaban nakadaydaya, wenda ka, agyaman kamken ka, gabuiti na indakla, adayag mo, Gloria iti Diyos, iti kamatwan, Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, magkabali namin, ken sika bunian Jesu Kristo, bukukto nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama, Gloria
Sika magikat kadagit ibasbasol ti lubong awaten kadaytoy araraw mi sika Ikimaganawan ti Ama Asyan na kami Gloria iti Diyos iti kangagwan Yang tangay siksika uwalo Jesu Kristo di nasantuan siksika ti Apo siksika iti kangatuan iti timpuyok ti Espiritu Santo iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, idinabunyagan ni Kristo sa jay karayan Jordan, ket immulog ken kuana ti Espiritu Santo, impablaak mo asidadaig unay, nga iso ti ayatem nga anak mo. Ipaay mo kadkada kami anabalbaliwan anay pasngay, babaen ti bunyag, ket innala papaan nakaanak mo, taagtalinaed kami akan kanayon, amakaay-ayo ken ka, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na agaw iti libro ni Propeta Isaias. Kuna ti Apo, daytoy ti adipen ko nga itanok ko, ti pinilik ken pakaay-aywak. Inikak iti pannakabalin ko, ket yagnan to ti kinalinteg kadagiti amin a nasyon. Dinto agpukkaw, dinanto met ipigsa, ti unina. Ket dinto agbitla kadagiti kalsada, naasinto kadagiti nakapsot, ket tulungan nanto dagiti awan gaway na. Yagnan to ti agnanayon ang hustisya kadagiti amin at tao. Dinanto pukawen tinamnama wenno titured na. Ket ipasdek na nanto iti kinalinteg iti daga. Sigagagar dagiti adayu adaga amang mururay iti panursuro na. Siyak nga Apo, inayaban ka. Inikkan ka ti panakabaling tapno kitaem ang maipakat iti justisya iti daga. Sika ti panakabagik amang iyag iti lawag kadagiti pagilian. Luktang to ti panagkita dagiti bolset, ket waya-waya ang to dagiti naipisok iti nasipnget a pagbaludan. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Kapya ti bendisyon ti Apo kadagiti tattao na. Kapya ti bendisyon ti Apo kadagiti tattao na. Idaydayaw yu ti Apo, da kayo anay langitan a parswa. Itanok yu ti dayag ken panakabalin na. Idaydayaw yu ti nagloryaan anagan ti Apo. Inton agparang ti nasantuan, agparintumen kayo iti sangwanan na. Kapya bendisyon ti Apo kadagiti tattao. Agalangugan titimek ti Apo iti rabaw dagiti baybay. Ket mangngeg titimek na iti rabaw dagiti nalawa at taaw. Mangngeg titimek ti Apo iti amin na panakabalin ken dayag na. Kapya bendisyon ti Apo kadagiti tattao. Titimek ti Apo pagken tayagen na dagiti kayo anarukbos. Ket iti templo na irilaw ti amin daytoy, dayag iti Diyos,
Iturayan ti Apo, ti layos, agari itiag na nayon. Kapya ti bendisyon ti Apo kadagiti tattao. Ti maibasa na adlaw ti aramid dagiti apostoles. Nagpalawag ni Pedro ijay balay ni Cornelio. Makita ko nga awan tao nga idumduma ti Dios. Awaten na ti si asino man nga guten ken kuana ken agaramid iti nalinteg. Uray anya a nasyon tinagtaudan na. Amuyo ti sao nga inted ti Dios iti Israel. Idi impakaamuna tinaimbag adamag may papan iti kapya gapo ken Hesukristo nga apo iti amin a tao. Amuyo tinaidumduma a pasama ana aramid iti amin a Judea anang rugi ijay Galilea. Kalpasan ti panangikasaban ni Juan iti bunyag. Amuyo ti may papan ken Jesus at taga Nazaret. Ken ti panangted ti Dios ken kuana iti Espiritu Santo ken panakabalin. Napan ni Jesus iti amin a lugar ang nagar-aramid iti naimbag ken nagpapaimbag kadagiti pinarparigat ti diablo. Gapu ta adda ken kuana ti Dios. Ti sao ti Apo. Ang yaman tayo ti Diyos. Sa ukaw ako, nungye kuyanipen mo, at dating ka, dagiti sa uwa makaitet tiyak na nayon nagyan. Alleluia, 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 alleluia. At daken ka, dagiti sa uwa makaitet tiyak na nayon nagyan. Ti Apo at nakumata na kayo. Basta kumapit. Iban na kayo waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Gloria may paikan kawa. Dimteng nga Jesus ijay Jordan, anad gapo ijay Galilea, tapno pabunyagan ken ni Juan. Ngem kayat alapdan ni Juan ket kinunana ken Jesus, siya kumatiribeng na abunyagam, ngem apay nga umay ka kanya. Bay ama aramid ita daytoy tapno matungpal ti amin alinteg insungbat ni Jesus. Immanamong ngarod ni Juan, apaman ang nabunyagan ni Jesus simmang at iti danom ket adtoy naglukat ti langit ken kuana. Nakita na ti Espiritu ti Dios a bumababa akas may sa akalapati a nagdisso ken kuana ket kinunana ket kinuna ti may sa atimek a naggapo sa ti langit. Daytoy ti dongdongwet nga anak apakaayaywak unay. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paikan ka, Kristo. Good morning. Sino katamad tininong ni Apo Jesus? Sino makaamaw? Tangdana. Kawan? Uri siya ako dyan amo, uri hindi na. Tatakla malagip sino ninong na mo. Kapay, nakumamon no dahil di, siyempre ubing niya ako Jesus. Nayayihaan na, lakayon na di mabunyagan, 33 na, di mabunyagan na mangrugin ti ministry na. Kada dyan so, inyo na ganan, nangrugin ti ministry na, iso nga tiga nabunyagan ni Jesus Ijekarayan, ni namunyagan ni Juan ken ni Apo Jesus kay ijay Karayan Jordan. Naging ganun tatado pala ti makmapan ijay. Iso na ijay tultulagan tayo. Nga daduma, di man ti Karayan ti pamunyagan da. Nakay ti kabaruan kay ta Karayan haan. Irarid na, nga tinakita. Udang, irarid na lata. Nakita, takinwang. Impaot naging ganang atong labig, wagang nga nakita ni Apo Diyos, kapilitaan. Pag-aangawan niyo mo, nauyaw kayo mo.
Hindi talaga natin palagbunyag na hindi ka kasjay, talaga karayan. Ng practical reason at dapat di nagde-develop di bunyag. Kanya tayo. Hindi nyo na ganun. Hindi ni Ari Constantino ti iarin ni Rena Elena ti inanan hindi nangabakda babaan ti cross di gubat so di rambakan tayo di Mayo imbaganan nga ti religion of the state Roman Catholic amin agpabunyag nagpabunyag da amin nataenganen ti mabunyagan idi iso ti nagdevelop ti panagbunyag idi abal ti karya idi kon adda pa di no makita yun diyan ti da kita dakkel nga simbahan na kita katedral kita kanton at dali kasla dakkel nga batsanga na semento di diyan dahil ti baptismal font ko na tayo haan nga iso ti pagbinditaan da kayo makakita kiti dano di sa bali di pagbinditaan ko na tayo di holy water baptismal font nung sakbay di baptismal pool, di practice idi, ada baptismal pool. Ada kasla swimming pool na talaga, kasla, ay, kalau may katoy di, nyanaganan, ito'y, umunad ka, dyan ti kasla, kasla swimming pool kuma, rumor ka di bangir, iya na ka nga bunyagan, tamang mabugwan ka ti uray langa, aging ka nga rumor kan, badwan na kan tonti, puraw, nagdevelop, aging ka nga ti bunyagan kanya tayo, gapot ang nabunyagan mo tinatatainanan, nagbalinan nga di jay ubing, ti mabunyagan, kaya salud-sudan da, tapi nga bunyagan nga ti ubing, andaya basol na, han nga personal na basol, nga di jay nga bunyag, ti mangpunas ti basol atawid, original, sin, haan nga maikat, ita ubing na itaging ka nga dumakil, aging ka nga haan nga, mabunyagan. Tinto basol, nandi dito personal na aramid na personal to nga basol lang. Nandi dito bunyag, iso ti mangikat. Iso matatan, nagde-develop doon, ti mabunyagan kanya tayo, kasapaan nga gundaway, maubingan, mabunyagan tapno mairaman nga, madalusan di basol atawid, nakaraman tumatan iti bagi ni Kristo, iti simbaan ni Kristo. Hindi kayo matatan ti panunod tiyo, bunyag equals burias. Kasla kabutingan ti agpabunyag no awan ti burias, tabanangan tayo nga rob. Ti mag-concern tayo nagduman di bunyag, tay yan ang ganyan, at adamutin na di social acceptance na, no, sino tininong, kasiniron to no Christmas, teksa-teksan to, nga awang mo lang itag mo tayo anak mo, nagbalin mga DJ social acceptance na nga tinakapatpatil kanya tayo DJ pag nakadaros, DJ ubing, at balin nga maawagan nga pudpud no nga anak ti Diyos iso ko na nabunyagan ng ti taon nadalusan na ikatin iti basol kanya na nung di tayo mo umaawakan iso di dyan nung naiyay nairaman na incorporated ko na dagamin kandong ako na tayo sacrament of initiations ti simbaan anya di dyan bunyag, konfirmaken dahil tinasanton ang misa anya da ito'y i-initiate na ka kasla isarag na ka iti simbaan pasanton na ka tunggal gundaway nga umadayo ka, agsubli ka manin. So, karog nga nilaganan, kitaan nyo, no, bunyag, may katibasol. Konperma, mapadagdagan di dyan bunyag mo, babaan ti panang-impos ni Apo Obispo, jumukin ako na maimaldit king ka, maimaldit kumaking ka, nagiti sagot ti Espiritu Santo. Tunggal nagbasol ka, makinisa ka. Tinisa, kaya na nga ikaten, ti nalaan a basol, isogorog nga, dahito ti kordero, ti Diyos amang punas, ti basol ti, isogorog nga kung na tayo di jay, nilaganan, bangrog yan ti misa, ti umuna kablaaw, ti apod na kumakada kayo, introduction, anya ti sumaruno, ako mga asika, reconciliation. Bakawan ng dagiti basol mi, agkonpisara, ulalbon tayo di jay. Tapno, nadalos ka nga mga awat, no di jay, nalang laki dili yung basol kaya na nga punasin ngam no nabayag nga nga nagkonpisar uri ba minsan makatawon dapat na konpisar ka na tama ngam no nadagsan nga basol dan iso diyan masapol nga mapangkadagos kini apo padi so nga sacrament of initiation ko na nabunyag konfirma ken dahil tinasanton ang misa iso ti mangi-initiate kanya tayo mangisarret ken ma'am pasanto kada tayo kada ti bunyag kaya dinabunyagan ni Apo Jesus dahil pala kabunyag na nangrugin nga ng isuro. Aging gana nga nakaraman tayo tang insuro na.
Aging gana tinawid tayo. Hantay lang tinawid. Datayo matan. Iso ibilin ng in kayo iti amin ang lugar at bunyagan nyo ida. Itinagan ti ama anak ken. Espiritu Santo. Aging ganan nga na ipaulogan. Inorornos tayo. Inorornos ti simbaanan. Pimintasen. Ang pitong sakramento. The most important sakramento iso na ito bunyag. Taapaya haangka nga makaawat ti anyaman asabali a sakramento no awanti bunyag. Dahil ti kapapatgan kanya tayo. Dahil ti kinapatid ti bunyag kanya tayo. Iti nabunyagan ni Apo Isusan, nakaraman tayo mat iti detarapan nakabunyagan. Halangan ni Juan Bautista, ni amo yun ni Juan Bautista, kinagsimtot niya ti kunana, apay nga siya ti bunyaga, apay nga pabunyaga kanya, si kakumamagbun. Amo bigbigan na, nga natantan o nga adayo. Kanya ti kunan ni San Juan Garod ka. Sumarsaro no kanya, tinatantan o ng siya, japay may ikari amang warwar ti kordon ti sapatos na. Kaginggan na tatan, tinawid tayo dahil nga bunyag, nakaraman tayo iti dayta. Iso tinang bagbalin kanya tayo, amay may sa abagi ni Kristo. Imagine ti sa kalubungan. Sa din mga sulit ti lubong. At nga Domingo, na dumaduma ng oras. Amin ang nabunyagan, agkay kaysa iti may sa asimbaan. Agkay kaysa iti may sa asimbaan, amin ang nabunyagan, agkararag tata, bagina, may sa, datay amin nakaramang kayo di ka. Tintero alubong. Dahil ka may sa abagi ni Kristo na tayo nga nabunyagan. Kanya tinagdag tibunyag kanya tayo ako na dalusan na ti baso. Iraman na tayo ti bagina. Maibilang tayo nga anak na. Anya ti karit na kanya tayo. Nagpintas na ito kunanan Idi bimaba, idi nabunyagan ni Apo Isusan, bimaba, tinagsinan, niya bilet. Kalapatay. Kanya ti kunana, dahil iti dungdungwag nga, anak ko, maayayo unay kanukuha na, isa bali version di Biblia, sa bali nga, Evangelista niya ti kunana, dumngag kayo, ken, dahil iti dungdungwag nga anak ko, dahil iti anak ko, maayayo, apakaayawak nga anak ko, dumngag kayo, talo nga panangi represent, nung may sa ti kayat nga saon, anya di jay, bimabati, kalapati, nagsao, tinabunyagan tayo kung kuna nga rin imagine kung dakay pumatata aglukat ti langit anya mo ti bumabaking ka kapag nagtatakaw ka man uwak nga taa uno kalay ibimabakan niya di niya ti bimabak kalapati wow di niya ti karit na kanya tayo aglukat ti langit ko man si ka makimismisa ka, walang kayso awad, dati ko nagtisimbahan, nung naglukat ti langit, kaya nga tali Apo Diyos nga, ibaga nga iba kanya mga tatanga, dahil iti pakaayaywa unay nga anak ko, dahil iti dungdungwot nga anak ko, maayaya unay kinukuana, kaya na nga tang ibaga kanya tayo, ti panagbiag tayo, kaya na nga tang ibaga ti Diyos nga maayayo unay ka na tayo, nagmayat mata, imagine nyo, maglukat ti langit, hangkay ang agbalin nga Jesus. Bagi na tayo laang ni Jesus. Nang punan na nga taka, maayayo ko na ito. Basic na pagrukutan, anya pagrukutan, no maayayo ta ka, arubang kin, pamilyang kin ka, ako maayayo mo niya ako Diyos. Wow! Nung sika ka, makaayayo ka ti ka aruba, maayayo mo ka ti Diyos. Di kasayaat mo. Di wagas ti panagbiag mo kakayang itod para ti pagsayaatan ni kapsat mo maayayo nung nakaarubang ka kabugbutang na ka ha? Ay Jesus apaw, ipos mo pa ilaan nagtangkan mo dati manok ti kaaruba nga imot ko ng pinarting ori at sinyal na kasano nga maayayo kaarubang kanyang lumayaw labasit ka ririd. Dahil ay kung na maayayo ti kakapsat tayo, maayayo ti pamilya tayo kada tayo. Sigurado mo ito baga ti Diyos nga maayayo mo kanyo. Di ti karin na agbalin nga nabunyagan. Agbalin ang makaayayo ti imatang ti Diyos. Anya ti magmuguna tayo no, agbalin tayo makaayayo. Anya nga ron, so nga tayo taginawa, namay. Iso dahi tayo ti ragsak ti puso nga, han nga masubadan. Kung nakarog ka, uray nyo siya ti mangtid, ti gatang dati agas. Bastahan niya siya ti agsakit. Tapaya, nangtid ka lang nga naragsak di puso mo, hamong ipaspasikat. Salamat ka nga yung donated by Kabaruan Community. Maya, ma-appreciate tayo, nga ipasikat.
Dati ngayon nang ka sa bali jiragsak mo na ginginawa pa yung biyag mo kung nagarudan ka oreon makorkortak basta hanak ko mga agsak-sakit kinakaro. Na idong parak mo lang, di sumul lang. So di nga nagpintas nga di pa no makaiayo na king ka no kaya nga ibiyag. Kaya maiayo na kanya anya ti magunggunan no gibiyag mo kung makaiayo ti matang ni Apo Dios. Haan lang nga di naginawa nga biyag. Haan lang nga di maiaro magsak ti community ti gimong tayo. Uri si ka nga mismo di personal nga biyag mo no nadalos si karkarigatan tagbiyag ka nadalos awa mo maka-perfect apadasan tayo laan. Kitaan nga way-way ti biyagaan. No. Di mo na apa mo na tayo nakasubang mo ka kasla nagirot nga biyag. Ada mo lagi kita tao talaga nga di agmalog ka na sakit na kang awang kaapa na. No, natataon sa nakas dyan na iperso ka talaga nga di trabaho na ko umaapa. Di mo na dito ada napasakta para kanya ano mo na napasakta ko na orehan ko intensyon ka kasla na irot kasla na dagsa. Dakayon sa mo ti kayat ko dakay ti kasisigaan ka na ti kabukbutan ti kabaro kabukbutan kay lagarutan. Kasi pa bakasyon ni kapitanan. Dati ngay nya ti gunggunan di naginawa ngay dati awang ti kariri na no da nagkamali ka mabalin tayo mat nga pipin na kawa. Nagdatumangsit ka, mabalin tayo nga pakumbaba. No, da garamit ti madi ka, mabalin tayo mga dilaw, na natay kaskaso ka, at least akin naramit tayo. Kanya, yan nga nasa naginaawa nga biyan. Dahil dyan, no, makaiayo tayo imatang ti tao, kin makaiayo tayo imatang ti Diyos, ay kanasayaan. Mayat mo, ano, may ayo na king kakadamo, mangtid no Christmas, haan? Nagdawan na amat mo, nakang delikado ka. Mangkukulang ko nata siguro. Amad nga di ti pagibasaran at damat ang di ti bagbaga na no di tao maiayo ka na tayo naginawa na nga di biyag tayo makayayo ti peti imatang na anya ti batay anya ti maiayo ti imatang ni Apo Dios anya ti gunggunan nga biyag nawaya di ti biyag mo naginawa nawaya awan ti kabukbutan awan ti ilumlumangan awan ti mang nyanaganan awan ti agimulmula ti sakit pinakaw iso di ti nawaya makaiayo. Ano tayo biyag mo ka? Sakit tinakang, apal, gura. Sa mga makaiayo nga rin imatang ti Diyos dayta. Nabunyagan ni Apo Isos, nagmaya, naihiraman tayo ti dayta. Rimuan, Espiritu Santo. Hindi mo na konfirmaan tayo. Haan lang nagtayag na kasla kalapati ti Espiritu Santo. Hindi na konfirmaan tayo ni Obispo. Inmaldit na kanya tayo. Anya ti kunana, may maldit kung making ka nagitisagot kay Espiritu Santo. Nakanayon, nadagdagan di bunyak tayo. Hala labing mabakalapati nakamaldit kanya tayo. Dati Espiritu Santo kanya tayo. So itong galgundaway nga, ada konsensya ta medyo madiya na aramid. Agsasaupay lati Diyos kanya tayo babag Espiritu Santo. No, ada pa ila jay rik na mga tumulong nagdag ka sa kulang ng absat mo. At trabaho ka na tayo pa ila jay sagot Espiritu Santo. Haan lang ang natural na kultura tayo nga, nadyubing ka maliti aramid, nagadilawan tayo, at trabaho pa ilaan diya yung Espiritu Santo. No, amoy yun napintas nga sagot na kanya tayo, kung naimbag ka na nakam. Naimbag mo lang ka nagnak-nakam yaw. Nadagas na ka nagnak-nakam mo, so di dyan, pampanunutan, sweetek, takaw, nyanaganan, burakong diraman na nga mo yung pakpakada, taga-kabarwan ka garo. Sa mo dalsun na isublay. Awan tinaimbag akananakem kung na di dyan. Kung naimbag akananakem, di sagot. Sagot garo ispit, naimaldit kanya tayo. Idinibunyakan tayo, naimulan dit apang mati, na dagdagan, idinakonpermaran tayo. So di dyan napintas ti kananakem. Uri ti tao, ano nakita lang mo tayo, napintas ti panagnak-nakem na dati. Hindi ka maglakayan ka. Data pa ila aglas-lastog mo, ti obra mo. Bakit ang ka, data pa ila, pati obra mo, anya tinaimbag nga kananakam, marod nga marinada. Di dyan ka tayo mga nabunyagan, nagmayat nga kunana, maiayo ako unay, dahil ito'y tidungdungwal. Ay tat nga anak ko, maiayo ako unay kinukuha na. Dahil ti karit na, no, dati ka nabunyagan, makaiayo ti imatag ti Diyos, makaiayo iti kararuba. Lagun tayo ti mamati iti Diyos Ama man nakabalin amin. Ano man sa ilan,
Mamatay met Jesu Kristo, bugtong anak na kinaputay. At imawad daramid ti Espiritu Santo. Inyanat ni Santa Maria Virgen. Nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato. Nailansay ti krus na tayo ket na itanim. Imulog tayo ang nagitinatay. Nabunga ti may katlong aldaw. Imulit sa bilangit ket situtugaw ti makanawan ti Dios Ama aman nakabalin amin. Agapunto sa jay, may mangupong kadagiti si bibiyag ken kadagiti natay. Mamatay met Espiritu Santo. Pacheck met ti Santa Iglesia Katolika. Ti panagrindanod dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbaso, at Kadantumay panagunga ti bagi ken biag nagmenay. baban ti panakabunyag ni Apo Jesus, na iayo ti Dios Ama ken kuana ket kinunana, daytoy ti dongdongwet nga anak ko. Sapay ko mata maayayo met ti Dios kadatayo iti amin, nga imawat ti sakramento ti bunyag. Dawatan tayo nga ti grasya ti Dios, tapno agtalinaed tayo nga agnanayon iti sidong na babaan ti panulong ti anak na ket kuna tayo. Apo Jesus, tulungan na kami. Apo Jesus, tulungan mo. Ikararagan tayo ni Santa Iglesia, ni Leo a Santo Papa tayo, dagiti obispo ken papadi. Tapno isuda kumati pagsarningan ti imbag ken kaasi dagiti amin anabunyagan. Kasta mitendek ti sanbay anabunyagan. Kumararag tayo. Apo Jesus, tulungan na kami. Ikararagan tayo met dagiti mangidadaulo iti pagilyan tayo. Sapay kumata agnanayon asi papakumbaba. Ken si pupudno da iti panagserbida kadagiti tao. Ket ibiyagda anaan-anay dagiti karida kas may sa Kristiyano. Kumararag tayo. Apo Jesus, tulungan mo. Ikararagan tayo met iti gimong tayo sapay kumata da tayo anabunyagan itinagan ni Apo Jesus. Agkay kaysa tayo amin nga agdaydayaw ken kuana ket arami din tayo dagiti pagrebbengan tayo tapno makaiayo tayo met iti matang ti Dios. Kumararag tayo. Apo Jesus, tulungan mo. Ikararagan tayo met dagiti sanpay a nakaawat iti sakramento ti bunyag. Sapay kumata malawagan dagiti isip ken puso da ket matignaydan amang mangbigbig iti ayat ken panangisalakan ti Apo. Kumararag tayo. Apo Jesus, tulungan mo. Ikararagan tayo met dagiti amin anabunyagan. Ngem singmina da iti pamati. Kastapay met nga ikararagan tayo dagiti pimusayen. Tapakawanin kumaida ti Apo. Kit isalakan na ida, iti agnanayon apatay. Kumararag tayo ti Apo. Apo Jesus, tulungan na kami. Agulimat kayong tayo dawatan dagiti bukod tayo apangge. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Untay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo di mawat titulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo Jesus, tulungan na kami. Man nakabalin a Diyos, patinayon ka di nga iturong mo dagiti tattaom iti dalan mo, tapno di ka maisinaken ka. Ket dalya sa atin mitidalan nga impakitam kada kami, babaen ti bunyag, dawatin mi daytoy gapu metlaen ken Kristo nga Apo mi. Amen. Di Diyos sa buhay ko tuy danon mi ketawanen nila sabay umataway kami
pagsatat mo datayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Tiyapo at inakmari ti alaton krita imaw. Ket may paay pakay daydayawan, ket pakay gloryaan tinagan na. Ket kastamit at pagimbagan tayo, ket ti kadagupan ti nasantuan nga iglesia. O Diyos nga amami, rambakan mi ita ti panangipablaak mo. Ani Kristo ti ayayatem nga anak mo. Iso gapo ti kaasi na binugwan na ti lubong dagiti basbasol na. Awaten kad daytoy daton mi ket maikaysa ti sakripisyo ni Kristo. Iso nga agbyag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo adda kumakada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. May karikat Bud trubay. noon ay may karigat rumbeng annong mikat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin kat agnanayon a Dios. Tababaan ti panagbunyag ni Kristo ijay karayan Jordan. Impatuldom ti baro apan nakabuggo ti kararwa. Babaan tay ti naggapos sa dilangit. Insuro na kami, tapno patsyan mi ati anak mo, Podno ang nakipagbiag kadagiti tattao. Babaan mo tayo ulog kenkwana ti Espiritu Santo, itikita ti kasla kalapati, impakaammong kada kami, alinanaam tila na ti ragsak ni Kristo nga adipen mo, ket imbaon mo ang mangikas kasaba ti Ebanghelyo kadagiti nakurapay. Anansata makidanggay kami kadagiti bilag ti langit, ket dito'y daga, ikantami dagiti pakaidaydayawam, ket iti di agsarday ko nami. Santo, Santo, Diapo, Diyos dagiti amin na barswa, ilangit ken daganap no, dahiti pakay daydayawan. Usana, iti dayaw di umay, itinagan ti Apo. Usana, Usana, itinagan. Pod noon ay Apo, abiit ka akinasanto ket si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mi nga rod ti paay mo, ti Espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinan ket ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok na ngala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, kada iti bagi, iso amayawat to, amaipaay kada kayo. Astamet akalpasan day di panangrabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka. Sana inted ka dagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Kadaytoy iti kalis ti dara ti baro kay nagnanayon atulag. Isu ama iguyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramiden yo daytoy apangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo piningka panagungar, inakamin salakan sika nalubot sa nga lubungan. Iti karot panangilagit mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannatay salakan. Agyaman kam ken ka, taympaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami makirano diti bagi gandara ni Kristo. Pagkay-kaysa na kam kumati Espiritu Santo. Laglagit mo kada Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan.
kat parairayon kayat na ana Diyosan. Laglagi pamat ni Leo a Santo Papa mi ni Marlo nga Arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi pimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kag ida iti sidong taranyag mo apakakitaan da ken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon a biag. Ket makiranog kam to ken nainggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada a magitantanok ken mangidaydayo ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo siya kakaisa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo. Iti timpulok ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ting gana. Amen. Ken tayo mararaw iti Ama, ket walwon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ama mi ngadat sa langit, pagdayaw ko ang ginagawa. Dunteng kumati pagayam, katungpal kumati nakem mo dito ilarakas sa dilangit. Item kadakam taldaw ditoy, tiganen mi ti patinayon aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet berean manugot ti siliso, salakan angket idake. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami dagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket baban ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi. Kanitiya ay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Tapukuan tituray, panakabalin ken dayaw tagnanayon adinto So ako mi Heso Kristo, kinunam ka na diti apostoles mo, kapya ti ibatik ka na kayo, kapya nga gapo kanya ti ited ko kada kayo. San ka na diti basbasol mi ti mingmingam, nuligat ti pamati ti iglesyam, ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kanukwana, ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari, idagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ikapya ti apo kan kanayon kumanga adda kada kayo. Kasta kumamit. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maista kada tayo kapya kada ayamin kapya. Kordero ti Diyos, amay ka, tirigibas basol, tilubo, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, amay ka, tirigibas basol, tilubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, amay ka, tirigibas basol, tilubong, itdem kadakam, tikapya. At to'y ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat ka rin ti basbasol ti lubong, nagasat tayo, anayaban iti daytoy apadayana. Ako, Diyos may kari, may kakanya, hindi may salayan nga sa umapaimbag to.
sabuken ka, inagawaten kay ko'y adipin mo alam. Ikapat ibinin, alahin ka talamayin, alahin ka saranayin. Tagduwag kalinain na bukod mulain. Diyos abukin ka, inagawaten kay ko'y adipin mo alam. Hingga't ibinin, alahin ka talamayin, alahin ka saranayin. Tagduwag kalinain na bukod mulain. Kumararap tayo. Apo na kami anak araon ng tinasantuan a parabor mo. Dawaten mi nga aramidam kad akaasim. Nga ipapuso mi adiddigan di bugbog tong nga anak mo. Ipapuso mi adinggan di bugbog tong nga anak mo. Iti kasta pudno amanaganan kami ket napaypayso kami nga anak mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti ingganan. Amen. Kalpasan ti misa gapo ta nalpas ti jay painting tayon Apo. Kalpasan ti misa jay sentro. Mayawis kada kayo nga imay ti multulong nga nagawawit kada nagpaawis ka pulding kada kata kung kuna dagiti nagtrabaho nga nauli ka aglamusa tay kano. Kamu mo na nang lamusa. Kada napadara idi may patadara na mo mapadara no. Tayo na amuyo ka dagos. May kayo ta iaward tayo kay appreciation kin ni brother kin dagiti timulong kin nagsasamo tayo to basi na madanagang kayo no awan ti makanyo kun magbalon kayo naman takalakaan ha. So when may kayo ta pagyamanan tayo dagiti naayat nga timultulong kin ni brother ta kasla nalpasen di jay trabaho na kapag yamanan tayo ta nagpapintas dito simbaan kin mapaunag ti pamati kin nagkararag kayo dito kata marbarin niya kasama maglulwalo kami yaman lagwan nagluwalo tayo barbarin na isarununga dahil kay chapel tayo ti Apo adda kumakada kayo Basta kumagot. bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nagpasin ti na Santo na misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo.